Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na 71. już koncercie z cyklu spotkania z muzyką Kaszub. Spotkaniu dziś tematycznie związanym z jubileuszowym 25. ogólnopolskim festiwalem Piśni o Morzu, który rozpocznie się tu w Bejherowie już niebawem, czyli pojutrze. Jubileuszowa edycja festiwalu wymaga specjalnej oprawy. Stąd powstał pomysł, by zaprosić do udziału w koncercie poprzedzający zmagania konkursowe spadkobierczynię najlepszych tradycji orkiestr wtętych na Pomorzu, rybacką orkiestrę Meriton z Jastarni. Pierwsze wzmianki o tym zespole pojawiły się około 1929 roku za sprawą pisarza Jerzego Bandrowskiego w jego książce Sprawy fabularnej na polskiej fali. Opisywany zespół był de facto kapelą, która przegrywała podczas zabaw i uroczystości. Założycielem orkiestry z prawdziwego zdarzenia miał być grający na klarnecie Walentyn Różak, szef zespołu. Zarówno on, jak i jego koledzy grali wyłącznie ze słuchu. Z czasem kierownictwo zespołu przyjął rybak i stolarz zarazem Alojzy Konker, któremu nie obca była wisoria nutowa, potrafił rozpisać muzykę na różne instrumenty. Nazywany podobno był gwiazdownie łujem, ale jak zdążyłam zauważyć, miano łujów, cotków, przysługuje tam nie tylko osobom ze sobą skoligaconym, ale generalnie pokoleniu chyba o stopień wyższemu. Jeśli się mylę, to proszę mnie poprawić. W każdym razie miło mi tu widać wśród Państwa pana, który w Jastarni przedstawił mi się łuja Roman. Także to jest ogromnie miły łuja Roman, wielce serdeczna, a specjalnie. Pół roku temu uczestniczyłyśmy z profesorem Aleksandrą Kucharską-Szefler